Hai leh, dam kim hia, Zomi? I nai teng cing toto ta ahih manin ah, i pawite kipan nuam ta ahih manin ah, i omna ciat panin ah, a manlang thei pen hi pawi. I hall sung zuanin ah, pawite kipan ta ni. Tu-in ah pawite kipat ma diakin ah, mipite tung pan interview na khat tawm nei ni maw. Ci vua leh. Nang taktak nai vang vang. Damdam hia U JK? Damdam sam ngei. Tukum i Zomi Nam Ni pawi bang ci-in na lawp hia leh? Lawp bilbel ing ei, nop tuak sa lua ing, kei zong ut cih taka ut ci-in ah ka mangbang liang nop ci sa lua ing. Tua leh bang hang tua zah ta lawp na hia? Bangin lawpsak a hia? I biakinn mahmah nop ci-in tuate i makai vaihawmte mahmah in ah, nong vaihawmna uh leh i picing taka nong cawng ngiatna te uh ka na muh ciang Zomi Nam Ni pen hong kidawk thak sa mahmah ing. Tuate buaina bangmah om nawn vet lo dingin zong um mawh ing. Hi mai, a thupi pen tua hi mai. Hong dam hi leh tua leh, hih i video pen live a kikha suak hi in ah, live hong ente kiang pan bang gen nop nei na hia maw, vaikhak nop? Zomi a kuamah khempeuh in ah, hia Malaysia bek tham loh mun tuamtuam a omte in, February 20 ni Zomi Nam Ni hi cih pen mi khempeuh in i zata in a phawk det ding tua thupi sa ing. Tuate a nihna ah, hih i Zomi Nam Ni pen thupi manpha mahmah in ah, i culture day ni ahih manin tua ni i humna in ah, i pawibawlna khempeuh ah zukha mankham i om leh zong buaina bawl loin buaina kuaman poi, thu poi peuhmah khoih kha loin hih pawi i hum theih nadingin upa makai vaihawmte in zong tua pawi hun sungin buaina haksatna a bawl peuh pen a zi kizuh henla pute kiangah ap ahih leh apin thungkia tak uh leh kikiasak leh tua ahih leh i minam i culture a hum suak dingin tua danin i omna mun ciatciat ah i minam pen hoihtakin kihum leh ci-in ah tua pen makai vaihawmte le mipi hong vaikhak nuam ing. Ahi zongin i minam i hum theih nadingin ah makai vaihawmte tungah om lo in ah mimal khat ciat i tungah om hi. Zukha mankham a buaina a bawl peuhmah in ah minam a it lo ahih manin tuate pen tua ni in ah security te in hi ta leh koi mun koi mun ah kizah kei in kidawm kei leh tua hoihsa ing. Lungdam ei leh.